berarti bohong. Lu tunggu di Polres ya, gue lapor ke Polres ya. Aku retakkan ginjal kamu. Anjing ngejar, ngejar anjingnya goblok. Siapa namanya? Di mana rumahnya? Ngentot. Pak, lu gue pecahin tete lu anjing kau ya, bener-bener kau bocah gampang kau ya. Super. Nani? Omae wa mou shindeiru. Indahnya pemandangan, banyak lonte-lonte, mau dijual. Duar meme. Oh. Hime. Okay. Rim, bule. Pasreng anjing. Gua bantai lu anjing, gua bantai lu goblok, gua bantai. Sel. Oke. Boom headshot. Enemy spotted. Kimochi. Here we go! Mimi. Monster kill. Mentang-mentang cari duit, beliin anak sembarangan. Mobile Legend.